Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu hezie sena tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Miduangga besam kedeirei Turkey country South Eastern Turkey benai Northern Syria kacheube bam ge, ’nzenai kena keu hezie seruk tingkum 2023 hemamai tingchua ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene, ziemmename bambe building heki peset kehu hube hai hai tew ’nsia ni lei ze cheu. Zai ai getei ka'nchibe wangbe gene heki building peset kehu hube tew ka'nsiabe gene, ziemmename je dapchim nibe hai haime je chuna ria dapchim ze lamui rei lei ze cheu. Zai chirunne mak ze ai getei ka'nchibe wangbe gene, ziemmename kahezamme lak ria chang gai ze lamui lei ze cheu. Zai ziemmename ai getei ka'nchibe wangbe gene, penui keringting loi gai dibe chuna ria ge mina 1700me ria chai chang de lei ze sa lei. Zai ne ma nsa pau gaibe chai sui ze South Eastern Turkey benai Northern Syria kacheube bam ge ’nzenai hemamai ge getei ka'nchibe lochum wang de lei ze kacheu de lei. Railangbe ge 7.8 magnitude getei ka'nchibe wang lei ze cheu. Aipau changge aisuna chambe wang lei cheu, zai aipau changge aisuna kiebe magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna ai South Eastern Turkey benai Northern Syria kacheube bam ge getei ka'nchibe wangbe gene ziemmename keringting loi gai dibe chai dibe pelane 1700 chang de lei ze cheu. Aipau peirei du chaibe kuâ ze seupat ra hangge henum lei. Mina hai haime je chuna peulak ze larei lei ze ma nsa pau gai de lei. Aigum ze ’nzenai ge South Eastern Turkey benai Northern Syria ge getei ka'nchibe wangbe ze mi keringting ge dua du ngau makbe getei ka'nchibe de lei. Minute kat sa mak ze second lung gene heki building kehu kehube ramme lokat gene tew ’nsia ze getei ka'nchibe gene ’mbuimoine changkam gai dibe ze mi keringting ge lua du aigum ze getei ka'nchibe ngau makbe ai South Eastern Turkey benai Northern Syria ge ’nzenai ge wang de lei. Chipau ziegene gelak ime zai kelak siame chuna aipau country ge ze penui duangga ze hap ze ’nrungriau ze lamui de lei. Chipau ziegene mirasie cham kecham bam lei su du, haimena ai Zeme ma nsa kibaume leine ai Turkey countryme hangge kelum gai ra hangge aigene nangnui haimena ze chitau gai de lei. Zai Turkey country benai Syria kacheube bam ge ai getei ka'nchibe ’nzenai ge wangbe luage, hemamai tingchua ziemmename kezeibe hige building heki kehu kehu zai kedi kedibe ramme ze ngai chu di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename ramme penui gu heki ge bam hing di ze kahegeibe hinggi ze hela tatpat di de lei, penui keringbe ’nripat ra hangge neu ze kacheu de lei. Zai ai getei ka'nchibe wangbe gene ai Syria benai Turkey country gu reheuki ge ziemmename kahezamme kechîngme, henapoineme lungkeu hekachime ramme zai henapoine ramme, ’mpuimi ’mpeumi chipau chipaime kahezam ramme reheuki chuna puiting ze la de lei ze sa lei. Zaine Syria benai Turkey ge ai getei ka'nchibe wangbe lam gene Indiaram ge Prime Minister Office Principal Secretary zai Prime Minister Doctor PK Mishra ne South Block gene ngau meeting tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ai Turkey ge getei ka'nchibe wangbe bam ge kangngabe penui hangge daikau kau kanang mei kacheube kelo ze lang gai ra hangge rang gai, zai chirunne mak ze NDRF kacheume ziemmename chuna peulak ze bam ze peuha gai ra hangge zai medical team kahezam ze teleu ra hangge du kelo ze ziemmename ze ai India country gene lang gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine USA, United States America gu Geological Survey majorme bau ne sa ze hemai luge ai Turkey ge getei ka'nchibe wangbe runne mak ze tat tibe tingkum, tingkum 1999 kum ge du North West Turkey kacheube bam ge getei ka'nchibe namai luge wangbe luigum ze 7.8 magnitude wang lei ze kacheu lei. Zai chipau kum tingkum 1999 kum ge North West Turkey ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene ziemmename 18,000 riagume du chai lei ze du kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze chipau kum ge getei ka'nchibe wangbe gene heki building kehu kehube tew ’nsia nibe ze 900 ria du tew ’nsia chang lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge henaikum tingkum kum 2023 General Assembly election bam rabe lam gene 6 Tening Assembly Constituency gene candidateme ramme ’nzenai kena keu hezie seruk tingkum 2023 hemamai ge penui gu nomination paper ze raukeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine TR Zeliang, former Chief Minister Nagaland, NDPP gu candidate peu 7 Peren Assembly Constituency Peren hangge zai Tare Zeliang, NDPP gu candidate peu 6 Tening Assembly Constituency hangge zai Zangdi Domta NPP candidate 16th Assembly Constituency hangge aime mina hangchumme ne penui gu nomination paper ze nzenai kena keu zie seruk tingkum changna ze ngkai kechum hemamai ge raukeu gai de lei. 14 Nagaland Legislative Assembly election Peren District Headquarter hangge zeu ze sa lei. Zaine mâ rangsia ni de lei, Assam gu government zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam ge mpeumi ramme mpuimi tingkum kum kereu tese zai kereu medai gene pangkang kau ze kacheube mak ze kagene tingkum kum kereu medai gene kereu tese lungge bamme ze minau hangge luna nîm gu lei ze kacheu kau de lei. Zaine aipau lam ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma zai Assam gu governmentme ne child marriage against lam ge ze state lui ze campaign tew ra hangge policeme dage rang gai beibe ze namai gene hezie mengeu ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu policeme ne ai child marriage against lam gene mina nîm chang dibe pelane tew ze chuna changna ze haî medai ze mina hang hedai katme ze nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge child marriage against protection lam gene ai mpuimi napeu ramme penui napeu ram ze nîm tat kam dibe ziegene Barak Valley, Morigaon, Dhubri zai Nagaon District ge Assam gu governmentme je nggi ze penui lung gailakbe tak ramme ze penui gu family mpuimi ramme ne tewlia ze protest tew de lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze ai Assam ge child marriage against mpuimi tingkum kum kereu tese zai kereu medai lungge bam kau ze minau hangge lu ram ze nîm ra order pei gai nibe ze aipau drive ze wang dai rabe tingkum kum changna ze ngkai seruk assembly election ria tew gu lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zai hemai luge FIR case tew gaime leine ze du nîm kam gu lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram Bollywood ge penai zi tat kesang ze bamme mina hangna actor Kiara Advani benai Sidharth Malhotra kacheubepeu ze penai kelak tew ra hangge tei hegia gai ra nzenai kena keu zi seruk tingkum changna ze ngkai kechum hemamai ge lei ze kacheu de lei. Leuse du peting tew ntie gai dai ze namai kena keu zi sena tingkum changna ze ngkai kechum dam mai gene penai ze tei hegia gai dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor Kiara Advani benai Sidharth Malhotra ze namai hegia rabe bam ze Suryagarh Palace, Rajasthan, Jaisalmer kacheube bam gene hegia gu lei ze kacheu de lei. Zai penai ze hegia chu marei da leuse du penai ze hegiabe hengi za chuna hengi ta la lei ze kacheu lei. Zaine USA, United States America ge ndanai kakge China sipaime gu balloon kedibe USA sipaime ne kamsia nibe ze Chiname ne rangchi chiak kai ze, aize balloon USA kedei ge limwang gaibe ze penui gu lei, aipau balloon kedibe ze petâu siabe gene ai USA kedei lim tat ti kau lei ze China gu sipaime ruage pesuitewme zai country ge pesuitewme ramme ne USA, United States Americame dage rangchang gai de lei ze sa lei. Aigene namai kena keu zi sena tingkum changna ze ngkai kechum dam mai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chagume Zeme ma nsa news ngking lu ze video like tew ma zai share tew ma bam dizaine haimena ze video like tew gai zai share tew kam gai ra hangge rang gai de lei.